John Kelt Edwards, yr arlunydd. Ganed John Kelt Edwards ar y 4 o Fawrth 1875 yn un o 6 o blant i Jonathan a Margaret Edwards, ac adwai siop ironmongers o'r enw Berlin House ar y stryd fawr ym Blaenau Ffestiniog. Oherwydd llwyddiant y busnes, roedd y teulu'n gefnog ac roedd ganddynt dŷ gwyliau ar gyrion Llandecwyn ger Talsarnau. Bu profiadau Kelt Edwards yng Cei Newydd yn rhai hapus gydol ei oes. Dangosodd awydd a gallu i arlunio'n gynnar iawn. Wedi cyfnod byr yn yr ysgol elfennol leol, sydd bellach yn gaffi, cafodd ei anfon i goleg Llanymddyfri. Yna i ysgol Beaumont ar Ynys Jersey. Dychwelodd i'r Blaenau yn 15 oed, gyda'r bwriad o ddilyn cwrs arlunio a datblygu ei dalent. Yn 1912 ac yntau bellach yn 27 oed, bu'n astudio yn y British Academy of Arts yn Rhufain. Tra yn yr Eidal, daeth yn ddigon hyddysg mewn Ffrangeg, Eidaleg ac Almaeneg. Derbyniodd ganmoliaeth uchel gan ei athrawon yn École de Beaux Arts ym Mharis, ac roedd yn boblogaidd iawn. Ar ôl treulio rhai blynyddoedd ar y cyfandir, ymsefydlodd Kelt Edwards yn Llundain, ond arian Berlin House oedd yn dal i'w gynnal o hyd. Diau fod ei lyniau yn safonol a bod ganddo ddawn fawr, ond ni chafodd ei lyniau y derbyniad fyddai ef wedi ei ddymuno, ac ni lwyddodd i berswadio'r rhai a dylanwad i roi iddo'r comisiynau yr oedd arlunydd fel ef ei angen mwyn bod yn llwyddiannus. Awgrymodd y fonesig Llanofer yn ôl y sôn y dylai fabwysiadu'r enw Kelt gan fod John Edwards yn enw rhy gyffredin. Tynnodd lyniau o enwogion megis David Lloyd George, ei ferch Lady Megan Lloyd George a Sir Owen Edwards ymysg rhai eraill, ond hyd yn oed wedyn ni lwyddodd i gael y gefnogaeth yr oedd ei angen mwyn cael ei gydnabod. Iddo gynhyrchu llawer iawn o lyniau, nid oes cymaint â hynny o'i waith ar gael heddiw. Mae rhai enghreifftiau yn y Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth a rhai yn yr Amgueddfa Genedlaethol yng Nghaerdydd. Mae rhai portreadau golosg ar gael megis llun Hedd Wyn, bardd y Gadair Ddu, hefyd llun o R.O. Hughes, bardd cadeiriol Eisteddfod Genedlaethol Blaenau Ffestiniog 1898. Hefyd lyniau o Bryfdir, bardd ac eisteddfodwr, a Robert Gruffydd, cymeriad lleol. Dyma lun golosg o'i gyfnither Bessie Davies. Hefyd llun o Mrs Nellie Bell, siop y post Talsarnau pan oedd yn ifanc. Llun yr oedd ganddi feddwl mawr ohono. Mae enghreifftiau hefyd o lyniau ffurfiol lle bu iddo o bosib ei tynnu yn un o'r ysgolion arlunio ar y cyfandir. Yn ogystal, mae lluniau a phortreadau gorffenedig, gŵr yn eistedd a phortread olew o'i fam. Mae hefyd bortread medrus, llun o'r parchedig Enoch Ellis Jones a darlun pin ag inc o'i fam. Ymysg y portreadau mae un o William Owen Jones sydd i weld yn yr Amgueddfa Genedlaethol, a phortread o anhysbys mewn olew.
Dangosodd allu arbennig i greu gweithiau manwl ar ffurf platiau llyfrau. Dyma blat llyfr Edward John Plas Llanidan ym Môn. Bu'n cyfrannu i Cymru a Chymru'r plant, arweinydd y plentyn, y wynllan, gwaith manwl iawn, cerddi'r bugail Hedd Wyn, wyneb ddalen llyfr D.R. Jones, plat llyfr ei gariad Pauline Taylor. Dros y blynyddoedd bu'n gweithio mewn sawl cyfrwng, mewn pensil, mewn golosg, mewn dyfrlliw, mewn pin ag inc ac mewn olew. Ychydig o olygfeydd sydd yn dal ar gael heddiw. Dyma rai ohonynt. Lluniau pin ag inc i Sir O.M. Edwards yn Cylchgrawn, Cymru. Pulpud Huw Llwyd yn Afon Cynfal, Blaenau Ffestiniog. Hen felyn yn ardal Stiniog. Tyddyn neuadd ddu ger Stiniog. Llun Rhiannon o'r Mabinogion. Golygfa o dref Blaenau Ffestiniog. Rhaeadr du Ceunant Llenyrch. Golygfa o Venice. Treuliodd Kelt Edwards flynyddoedd olaf ei oes yng Cei Newydd, Llandecwyn ger Talsarnau. Byddai'n mynd ar ei feic i Talsarnau i nôl ei bapur yn ddyddiol ac roedd yn berson poblogaidd ychydig yn ecsentrig. Dywedir iddo fod yn nofiwr da a byddai'n nofio'n aml yn Afon Dwyryd a redai o flaen y tŷ yng Cei Newydd. Ond yn y cyfnod olaf hwn, ni chynhyrchodd fawr ddim gwaith arlunio. Dyma rai argraffiadau o Kelt Edwards. Llun y teulu ac yntau'r unig fachgen. Darlun prin ohono ac yntau'n peintio. Ffotograff ohono'n ifanc. Hunan bortread pin ag inc. Ei gynllun o gadair Eisteddfod Genedlaethol Corwen a llun ohono ef a saer y gadair Elias Davies. Kelt yng ngwisg yr orsedd yn 1919. Bu farw John Kelt Edwards yn 1934. Ac mae bedd yr arlunydd i weld yn mynwent Bethesda Manod ym Blaenau Ffestiniog.